Voilà les professionnels. Wakati mwendje, no sawa ngwa ile ya, les professionnels. Les accords, les accords. Namwangalie, wakati mwendje, namwangalie. Mashallah, mashallah. Oui, mkombe, tsingia direct babu. Ntsingia direct babu. Ehe, npartage, npartage, npartage. Kum salam. Wo tsi madame. Mwana mtsa. Wo mwana. Rasa kaptrongo. Pvantsa direct. Tulia. On peut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, tsimwambiani yauka amba djapvo kana tsina mwana tashawushi, musikie sauti yangu, amba wamna sauti nkali, be wakati murdi unu, uwo wakati mdziro, kabisa kabisa. Uwo wakati wa fitna, kabisa kabisa. Pvapvo wakati unu, tsisalimu amri, yike amba izimbwana za wakati murdi unu, tsisuzipve nafasi. Ngale ntrini keti, shiri zile za kote kote za ntrini ntrini zile tu. Wakati murdi unu tsisitowe nafasi. Mana nisuamini yauka amba tsamoja mengoni mwa walio amba ikombayini wakati murdi unu lazima niwane kabisa kabisa. Me reprocher. Donc wananya, upvahano rawaswili, rwaswili. Chose. Rwaswili pvahano pvuliyo amba c'est très délicat, c'est très urgent, ya ukamba mwana mkomori afikiri, aesheleye, aloleye. Iyo nde mana wananya watukufu. Mana ni ya uka Abase ikomba ija ya wasi na wasi. Tsena ikomba ndziro pvani, iwaswili ya mwendza nkalizi. Ikomba ndziro, riwaswili komba ya wendza nkalizi. Pvapvo wami ntsuwana, na watsonielewao, wanielewe. Wao kawatsonielewa, kawana unielewa. Be tsamoja ni amini wamba meso, neka ili djukuma linalitika, tsenda ntsudziswa, ni amini izo zilio amba nde nambao, ni amini izo zilio amba nde nawana ta upara leo. Iyo nde mana watukufu. Nije unu mwambieni pvanu amba ne komba, raharwa komba ilio amba c'est très difficile, raharwa urgence. Undo umwiso wa ikomba, riwaswili karibu ya wasujo bala umwiso wa ikomba. Donc wananya, wa baanda tsawaswili pvani, watukufu, nisaha nimwambieni kila moja mengoni mwasi ya ukamba avulishia i direct ya Abdallah Hassan leo. Kula moja mengoni mwasi avulishia i direct ya leo ya Abdallah Hassan, lazima endre alale, angalie direct yo, ahiregea pvapvo na pvapvo. Ahiregea pvapvo na pvapvo. Ankili ya mwanadamu, Tsi nde ya ankili ya Abega, nde ya lazimu ihusome, au ya ankili ya Abdallah Agwa, be mana wapvolwa wengwe. Mana wapvolwa shitswa. Ile shitswa yaho, wendre wafikiri na unahana na wangalia. Iyo nde tsotsongesa wendre mbeli. Iyo nde tsotsongesa wavanse. Basi wallahi ta wallahi. Watukufu, Abega kula samwambiani pvani, amba wantru kawasarenda harumwa ezi voti, wawo nde wantru walio amba wawo umuyenga Sambi, ta mpaka ilahi turjaona. Basi mengoni mwawo, Abdallah Hassan Agwa. Abega sumwambiani pvani. Mengoni mwawo, Abdallah Hassan Agwa. Uwo hauyenga izi fikira za Sambi. Haumuyenga Sambi. Hauyenga i parti Juwa. Wallahi ta wallahi, billahi wa rasuli. Be, iyo kaina mfano. Iyo kaina mfano. Yelewa? Hayiri ya wakutruzi wa Ndzuwani wale tsena. Izo nimwambiani ozo pvanu na muamini watukufu. Leo wananya waripvinga wamba karisenda harumwa ezi voti. Nisanla gowana makalima washashi pvanu. Washashi. Namvulishe ha uzuri watukufu. Namtrie zi j'aime mpartage. Namtrie zi j'aime mpartage. Abega kasilihidza mtru. Abega ha clair ala gwe trongo za kweli. Kum salam. Zikomo, so japre, be zikomo. Ntsu amini amba so ja bonheur, labda dans 3 semaines. Hein, à peu près un mois. Superposé ntro. Donc wananya namvulishiye, mvulishiye zina Abega mwambiani opvani. Namvulishiye zina Abega mwambiani opvani. Iyo nde imana wananya watukufu. Leo pvani, muvulishiye direct ya Abdallah Hassan Agwa. Kula wa ududuha, duduha. Kula mwendza ankili lazima yesheleye. Amba wananya wani, wani kinyume yawo nde Ahmad Abdallah Sambi na i parti Juwa. Pvapvo tsija kwezi watukufu. Ntsija, Abega suja. Wananya, mukiamba Abdallah Hassan Agwa, asiyenyesa amba Sambi pvo aka dunia, kakadzihwa, ne Wakomori kawakomvulishiya. Basi pvani iliyo amba Sambi ha mazamoni, isa dzihwa afu. Abdallah Agwa, zile kwako laguwa tu. 800 euros. Zile kwako laguwa tu. Zile kwa laguwa tu. Ehe. Basi nsipvendza nuhambiya amba Sambi rasa kafa. Sambi rasa kafa. Sambi rasa kasi mazamoni. Na pvwa wantru wayelewao, waaminio. Nde wiyo 800 euros. 9 kilos 490. Donc wananya, iyo nde imana nimwambiyani wo wananya riwana umbwana zini. Amba mtru nafikiri fete, mtru kasuyelewe, amba sidunga tu. Pvapvo Abdallah neka leo kuswenda harumwa ezi voti. Ye iraji yaho itini, iraji yaho itini leo pvani. Ibaki na Ahmad Abdallah Sambi ta leo. Mana leo kula ko uvulishiya, lazima awone iraji yaho leo na Ahmad Abdallah Sambi. Na pvapvo nsipvendza nuhambiye. Amba leo pvo iliyo amba nde Azali, pvo iliyo amba nde Azali, usirongoa amba mamilitaire kaya lazimu wareme kudeta Komori. Bora Azali abaki pvapvo. Na usidele amba upvo zuzi, upvo zuzi pendant 2 semaines. Avant ya 2 semaines. Avant ya 2 semaines. Abdallah Ago uhimi pvapvo. Uhimi pvapvo. Uyenyesa amba magendarme walio Komori. Magendarme walio Komori. Lazima mumrenge Azali yezi. Pendant 2 semaines. Pendant 2 semaines. Uhimi pvapvo. Ukaupara mwana gendarme alio Ngazidja. Ukaumpara lidzina lahe. Wahimwambia amba ne mwana gendarme uwo. Amba mabani haho. Nde warenga wo iziezi Afriki. Pvo zuzi. Ukaumwambia gendarme uwo. Wakompara na idzina yahe. Harumwa i Facebook ini. Amba ukentsi pvapvo, na mabani haho Afriki, wao ndo warenga wo yezi. Basi, lazima mumrenge Azali yezi. Abdallah Vulshia, wallahi ta wallahi. Uhimi ha umrongoa mwananya uwo amba lazima arenge yezi. Waye nde lazima arenge yezi ina Azali alo nayo. Hata rahipara une semaine. Mwananya jeshi watolwa. Nde Lukumana atulwa. Wawe ukauhima. Urongoa amba majeshi wakoshemeledza majeshi na mashababi majeshi. Amba warenge yezi, wafakuwe yezi. Hey, ziasa. Ehe. Donc wananya. Haluhu Abdallah Hassani. Usifikiri amba wende hima, pvwa gendarme, au pvwa militaire, umpare dzina umwambie amba wawe nde lazimu urenge yezi. Haluhu kwezi, ugendarme wo wawe kwamba maondo. Basi wawe ndo wamba maondo, ugendarme wo neka tolwa. Mana uhimi, Azali asiyelewa feti. Azali asirivulishia zo rongoao. Azali asivulishia zo rambao. Uhimi, wasupara na mwana gendarme uwo dzina, kusihima nga, wayenyesa amba magendarme wao mamilitaire. Be uhimi pvapvo wahimpara mwa gendarme wo dzina, wahirongoa amba lazima umrenge Azali yezi, usumlisha Azali. Ta mwana gendarme wo pendant une semaine, Azali amtoa harumwa ihazi. Amrengea. Amtria Lukumani. Karapara une semaine leo. Na wawo dja usihima amba mamilitaire ka lazimu yarenga yezi. Wawe kusifereshea mamilitaire, kusa mamilitaire ya Komori, warenga yezi. Haluhu maraya, yo shino mtoa Azali. Pvani pvwahika ntrongo yapatana na kudeta, kusuitsaha. Maraya kawashinda. Pvani rambie ntrongo yanyu mwitsahao. Karisende harumwa ezivoti. Kusaha kudeta ya mamilitaire. Risaha mrambie shitru mwitsahao. Mana kula huvulishia leo, djapvo kana mdjinga, be ayelewa. Wantru wako huvulishia leo. Labda wo mwanadamu mdjinga leka huyelewa. Udja uhimi, kusa renda harumwa ezivoti, wo zuzi wakoshemeledza amba mamilitaire warenge yezi, leo pvani udja ubuza amba mamilitaire yahirenga yezi, pvapvo ile udja ubuza usirongoa amba karisina nkondro na Azali mwili, be rina nkondro na mamilitaire. Pvapvo mamilitaire tsena udja ubuza usirongoa tsena, amba mamilitaire kaya lazimu warenga yezi. Na ika mamilitaire warenga yezi, wo fudjari. Ehe, namrambie zo mtsahao. Namrambie zo mtsahao, be dictature, mtru kasuyelewa politiki yaho, wo kasuyelewa. Be wa mabe katsu maîtriser. Wallahi ta wallahi, tsi maîtriseni. Na pvapvo, wakati Samba akofanya, akotsaha afanye transition, apvitsa akotsaha harenge omwaha umoja ule, Abdallah Hassani, muka pvwadzima wanyu na Général Salimu, wawe ne uka umoni, wa wantru wakotsamba Sambi aulawa, aremwa kudeta. Djeleo, kusa Azali, aremwa kudeta. Wahiwona wantru washuku Ndzuwani, wasende dayi Ndzuwani, vapvo warumwa na Mfarantsa. Wahiwona wantru wasashuke Mabareni, vapvo warumwa na wo France-Afrique. France-Afrique ndo warumwa na Mfarantsa. Leo udjo hima, wantru kasa wenda harumwa ezi voti, baada wantru kasa wenda harumwa ezi voti, udjo hima ushemeledze amba taya mamilitera, kaya lazimu warema kudeta. Ayi wanyawe. Namrambiye zo mutsahao. Ha? Leo pvanu udjo hima, bora Azali abaki tu pvapvo. Mana usihima mba karisuwana na Azali mwili. Wendre ta leo, uyenyesa amba Sambi kakafa, ne wantru kawakomvulishiya, tsi nde leo Sambi afa. Sambi afa na iroho. Tsi nde leo Sambi alo kaburini, nde wantru wakodjo mvulishiya. Sambi wo ta wadjema zahe no wamhara, ta mshe wahe na ana maha 5, kaparo pvira, ta wana wahe, wasihima tu harumwa Facebook wahilaguwa. Wallahi, kula mtru kaona iheni yaho na Sambi leo, ayiwono. Iyo nde mana niwambiyo parti Juwa. Mana ari Sambi arungwa amba, ara Abdallah kiyamba Sambi arungwa amba wantru wende harumwa voti. Pvapvo Abdallah madza hasho na Sambi. Yelewa? Washo na Sambi. Mana itini nsuudzisa, jusqu'à leo na wo mbendza Général Salimu. Mana Général Salimu wakotsaha wamuwe Sambi. Wawo mhaniya Général Salimu, amba Général Salimu, tsi ndo wamuwa Kombo Ayuba. Na pvapvo, wo mpango wanyu, minhum wawe ne uka, harumwa mpango uwo. Yakotsaha amba ne mumuwe Sambi, mamilitera wakafuka na Wangazidja, baada Kombo Ayuba aharaya, iyo nde yadja tsongesa taufa ya Kombo Ayuba yadja. Lukumani wa Azali, ha? Wawo nde wantru walomrenga Kombo, walomrenga Général Salimu, amba katsodjuwa pvitswa mahakama. Walomrenga mahakama. Wo ndo mwana Azali Lukumani, na pvapvo Abdallah uka harumwa i groupe iyo, uka karibu na wantru wawo, mwakotsaha Sambi ulawa. Leo pvani, kusaha kudeta ya Azali. Be pvo djana wakotsaha kudeta ya Sambi. Qu'est-ce que cela veut dire ça? Bora rieledzana ezi kweli. Pvo djana wakotsaha Sambi aulawa. Wakotsaha Sambi aremwa kudeta. Leo pvani udja kusaha kudeta. He, namtriye zi j'aime wananya. Namtriye zi j'aime. Donc pvani wanyu, musitsaha Azali atolwa djedje. Iyo nde ya wana mashababi walo walio Farantsa. Wapuse wo zintrongo zini. Abega sijua zintrongo zini pia. Wallahi ta wallahi. Oui, allô ? C'est bon. Ewa, ntsoja pasa. Ehe, pvani. Pvani Abdallah ta ili jeshi lamtowa, lamtowa prezida wa Gabon na Abdallah Gwa kasilikubali. Oui, allô ? Nsi nrengeledzea be nsuja. Nswalinda wala basa. Auzia mwampapvi. Ewa. Yelewa? Wananya namvulishiye zo rimwambiano pvani. Mukiya leo zo Abdallah zilaguwa. Mukiya amba laguwa amba karitsaha kudeta. Mamiliteri ya Komori, watsorenga uyezi ye maandwi. Mukiya leo, mukiya leo. Kamusarenda harumwa ezi voti. Kamusaha pvwaremwa kudeta. Wantru wapvo shuka mabareni, wala wawashuka Maore, pvapvo wawo France-Afrique. Wantru wamotsa washuke mabareni, wawo wasa watriye nkondro intsi. Abdallah, rambiye zitrongo zaho swafu usahau. Wallahi ta wallahi, rambiye zitrongo musahau. Namrambiye zo musahau. Yelewa? Watukufu, namtriye zi j'aime pvapvo. Mtru na partage video, angaliye zi haki na ikweli. Mutriye zi j'aime pvapvo. Basi wananya, namwangaliye opvahanu rawaswili. Wantru wani ari kawasaha, wantru wenda harumwa ezi voti. Wantru wani tsawani leo wadja kawasaha kudeta. Ha? Wantru wenda harumwa ezi voti, harumwa entsi ya Gabon, Abdallah ngwakana ukubali. Basi ta Komori kana ukubali. Pvwala mamilitera warenga yezi. Ye pvani zabari, zuzi wakomwambiya mwana gendarme unu, amba amrenge Azali yezi, amrenge yezi, wadjatsongesa mwana gendarme ula atolwa. Atolwa ohazini. Arengewa ezi dhwamana, Lukmana Abolwazo. Leo pvo mwana mtsa ula arengwa dhwamana Lukmana Abolwazo, udja uhimi tsena, amba kusa majeshi yamtowa Azali. Pvapvo rambiyo opvahanu ritsaho rendre. Namrambiyo opvahanu ritsaho rendre. Namrambiyo opvahanu mtsaho muripvinge. Musa muripvinge de habi. Leo tsi yale mbenu ezi kweli zanyu piya. Kamusaha ni kudeta. Kamusaha wantru washuka mabareni. Ha kweli, moro ngwamba wale. Kamusaha wantru wenda harumwa ezi voti. Namrambiye zo ritsahawo. Be mbenu ezi kweli zanyu. Na izo de zila be ngamwambiyani pvani, amba ezi kweli ziliyo pvani, de Sambi ule. Basi Abdallah udja ta, udja usula gwamba, mshe wa Sambi, Sambi wo ta mshe wahe na Mzimbidza. Ta wana henu wa Mzimbidza. Kadha ula gwa kadha wa kadha wa kadha. Dede ndakodjo mvulishiya Sambi alo kaburini. Tsile pvapvo abaki daima iti. Wallahi ta wallahi. Wamudjuwa mwadjumba Facebook FM. Wa mabega. Elwa, pvo zuzi, sabu uka, pvo Général Salimu, wakotsaha wamuwe Sambi. Pvo zufa discours pvanu ta udjamba ne, ritsodjuwa rende harumwa ezi voti, neka candidat Mndzuwani. Wa mabega tsitse hetu. Wa mabega tsitse hetu. Tsitse hetu wa mabega. Yelewa? Tsitse hetu. Wallahi ta wallahi. Udja usibuza usirongowa pvapvo, amba ikudeta ya Azali airema, ile mamilitera ndo wakotsaha wareme kudeta, de Azali watraha irenga wa iyezi, mana pvuka taabu. Ha? Tsiani. Mana, pvuka taabu, Azali kotsaha dja tsanganise, pvuka taabu wa maraiya yakana taabu, pvapvo Azali kodjo renga, arenge, iyezi kawalishe mamilitera, ile para swilihishe wa Komori. Ewa, izo de wadja urambiya uzole wa Abdallah. Azali urema kudeta, ile tsi kudeta ya mamiliteri. Izo de wadja urambiya ozo. Ha? Wa mabega wa mitsuwana kombatu. Wa mitsuwana kombatu. Pvapvo udjo usirambiya mane, Sambi, tsile pvanu aliyo kaburini ta wana, ta umtrumshe, ta kadhanu wa Mzimbidza. Abega himi pvanu, mengoni mwa wantru wa wanamba, mshe wahe wa Sambi kawasidje Komori. Neka zo de mwadja, pvo udo pvahanu mwadja. Mwanadamu usirongowe tu, usodungamana na mtru, usofikira amba ula sude iliya ya mana. Tsimwambiyani zi kweli ziliyo pvanu. Abega mwambiyani zi kweli ziliyo pvanu. Neka mtrumshe wa Sambi kadja Komori. Mtrumshe wa Samba sielewa, uteze fsheri ulio pvapvo. Yelewa, wana wa Sambi kawatsodja Komori, mana wasidjuwa uteze fsheri utsodjuwa parao. Wa mabega tsariya tsizirongowa pvanu. Yelewa, amba Azali il est tout pour tout, ne amteze Sambi sheri. Yelewa, mtrumshe wa Sambi katsodja pvanu. Unielewa? Basi iyo nde imana watukufu, nimwambia namba irasi yini, yini mizi yawo nde wauwao. Wallahi ta wallahi. Yelewa? Wallahi ta wallahi. Mana bega suyelewa, amba Abdallah, wawe na ikalo dja wa kinyume na Azali. Be lazima wantru wadjuwe relation yaho na Azali. Iyo c'est relation très lourde. Una relation très lourde na Azali. Watsohibwa Azali abaki pvapvo ta ne Sambi kasike pvapvo. Même si tsi ndi yako hidjiri. Wallahi ta wallahi. Yelewa, kapvwasi mtru karongowa amba kusuwa na ikomba yini. Kapvwasi mtru kadjuwa amba usuwaniya ikomba yini. Yelewa, be, una relation kome na Azali yo rangu hale na koko ambali. Relation kome. Yelewa, ya imipango mwako ipanga hale mtso mharikisha uSambi. Izo zika hale. Wami nsidjuwa piya. Yelewa. Donc neka leo, wantru uhona wauhima, pvapvo wahimdeili ya Général Salimu. Amba kadjuwa ntrongo, waye tsi damu wa Kongo, waye kadha, wallahi ta wallahi. Be usidjuwa ha uzuri, amba Général Salimu ndo wa mwa Kombo. Wallahi ta wallahi. Be usidjuwa amba wantru walo mrenga Général Salim kasipvire mahakama. Yelewa iyo Lukumani wa Azali, wantru wawo. Msidjuwa fete, amba wo nde batri usomdu na Mohamed Mbani, wawo ndo warumwa na Général Salim wendo wa mwa Kombo. Izo usizidjuwa fete. Usizidjuwa fete. Donc, bwa mwananya nambia pvanu amba bega, wawo suwaniya Samba, wo suwaniya ntsi. Wami nsuwaniya dhuluma. Nadjuwa amba ne dhuluma yo isidjo para Wandzuwani, yo nde question ya handra yangu. Ya 2021. Yakotsongesa idhuluma yini, izengwe zumdjiliya Sambi. Izengwe zidjiliye ifikira za Sambi. Wami abega tsi pvapvo. Uyelewa? Wami abega pvapvo ndo wano nliyo. Dhuluma yini yandrisa, idje ibubuwe Mndzuwani, iuwe Mndzuwani, yangamidze Mndzuwani. Na yahimo djo dhulumu Mndzuwani, lazima Mndzuwani wa handra ya lazimu yumdhulumu, yimdhuru, nde Sambi. Pvo yangaliye zino shani za Sambi. Iyo nde yadja na ezi ajali zini. Wallahi ta wallahi. Zini abega mwambia nozo pvanu. Zini habari za vrai. Zini vrai. Zini vrai. Yelewa. Donc, leo naka pvwako pvingwa amba position rifarikishana. Abdallah ka lazimu wapvinga raji. Même Samba kotowa amba wantru wende harumwa voti. Upvinge iraji yaho kamwe. Hayi, iyo hatsi djedje. Na wao kwapvingwa raji, mana oharamba kusenda harumwa voti. Kapvwasi mtru aupvingia raji. Izo nde zikweli. Uwo nde uhakika. Iyo nde mana wami abega nadji opposé pvanu. Mengoni mwa wantru wa handra wakohara yamba karisena harumwa voti wamtsika pvapvo. Nde wami. Nde wami numéro 1. Be, tsidja tsielewa imipango iliyo. Tsielewa pvwa hano ritsaho ripvingwa. Yelewa? Wa mabega tsielewa pvwa hanu ritso uribingwa. Tsielewa iho ritsaho randresewa. Tsielewa iho ritsaho randresewa. Wami baada naelewa amba wantru wanu pia wa madhwalimu. Na Ahmed Abdallah Sambi. Ujo upara amba wanu kawasarenda harumwa ezi voti. Pvwaka waji, wajitiya omoni pvanu. Pvwaka waji, wajitiya tu omoni pvanu wala kawaji. Imipango ini halendrao. Pvwa wantru amba kawaji, niya za ukweli, warumwa amba karisena harumwa voti kaina mana. Be kawajuwa, imipango ya pvwango omoni pvanu. Donc leo, neka Abdallah ridjerenda harumwa ezi voti, Azali ahidiya, jeshi lirenge. Azali pvapvo, Abdallah pvapvo kwahima na lijeshi. Kutsodjo wahima na lijeshi. Amba lifakuwe. Donc wananya, wami tsika uyenyesa mwana mpapvi. Amba wallahi ta wallahi. Azali karenga yezi. Azali areme kudeta. Azali ndaripange mipango ya ndimu. Leo udjamba ne, mamilitaire wakotsaha wadjo warenge, nde Azali aona amba lazima arenge. Naam. Nde lipvilo. Aha. Angalia utsotsengeleza. Donc wananya watukufu, leo lazima ridjiliane zikweli zilio pvanu. Ridjiliane zikweli zilio pvanu, wantru wadjipvinga tu, wadjandresa wala kawadjuwa trongo zilio pvanu. Yelewa? Wallahi ta wallahi. Wami nahiwona Mndzuwani udjipvinga wadjandresa amba karisena harumwa voti. Udjitriya mana wa wantru. Kudjuwe mipango yapangwa. Kusielewa imipango ilio pvanu. Imipango ilio pvanu, ile tsimwambia namba wale wana mashababi walio Farantsa. Ile plan ya mashababi walio Farantsa. Wao kawasuyesheleya amba pvale masiwa yani, ra masiwa mararu. Wao kawasuyesheleya amba pvale, lazima utawale Mndzuwani. Wao kawapvo pvapvo. Ankili zao wadjambia mana eka Sambi hapvapvo. Yezi, lazima irenge Ndzuwani. Wakomori tsena, wo mbendza Sambi. Pvapvo plan zao rasa kawasi tayari. Zini plan za wantru kawasi tayari rasa, pindi Sambi anamo. Watsaha Azali abaki tu pvale ta. Isaya watsoka utayari, nde wakati itsoka amba ne Sambi angamidziwa. Nde wakati itsoka amba Sambi kasinamo, wo nde wakati watsoka utayari. Wadje Azali ahilawa, fikira zao wasidjipanga, amba wo nde ya lazimu wadje warenge yezi. Yo nde mana amba mwana mashababi, wana mashababi, nde ya lazimu wadje warenge yezi. Wantru wapvira, wantru wapvira. Pvale ule tsi mtru wangina, ule nde Sambi. Pvapvo neka pvwa wababao, watwaliya wamba, lazima Mndzuwani asandamidziwa, angamidziwa. Non, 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 tsi nde namna iyo. Tsi nde namna iyo. Yelewa, zi plan zao, wasa Azali apvinge, Azali ha haramu, apvinge tarehi para 2029. Wadjo wahima amba wasi karaka mwavota Azali, wasi karaka mkubali Azali, Azali tsi président watru. Na ika yezi pvwadja accident, amba lazima yezi Wandzuwani wairenge, rahila 2019, 29 iyo, pvudje maondo yangina. Pvudje maondo yangina. Yelewa? Na izo nde zile rwambia wamba, he, nariwane na Azali, rumtowe Azali rangu pvanu. Rimtowe Azali pvani risizie, ta meso, pvwahimodja mwana Mndzuwani, pvwadja maondo. Watukufu, izo nde zikweli. Wallahi ta wallahi. Billahi wa rasuli. Be ini mipango ini ta Beit Salama ne Sijiluhana. Mipango ini isitezwa ta Beit Salama. Neka tsirongoa ntsena harumwa voti yo tsi ya maondo be. Yo tsi ya maondo. Ta wantru wadjarunga amba pvale Sambi wo ta mshe wahe. Ta wana wahe. Ta kadha. Wambilwa amba Sambi wana wahe kawasina tashaushi. Ha? Uyelewa? Imipango iliyo pvani, rabuzi nde ya mdziha Sambi. Watsanganyihe wontsi rabuzi, wamdzihe Sambi. Wadzihe zifikira za Sambi. Wadzihe zifikira za wana Ndzuwani. Tsi nde namna iyo. Abega il est clair, nike harumwa kweli, nirongowe kweli. Donc, wantru wavulishe video ya Abdallah leo. Wawono ezitrongo zikweli pia. Abdallah kusa pvwaremwa kudeta. Kusa pvwaremwa kudeta. Ha? Pvwahimoshuka wantru mabareni, pvula wantru washuka amba musidjoshemeledza kamwe. Pvanu pvwa Wandzuwani, wapvinga mizinga, washuka Ndzuwani. Hey, wantru mori kusi kinyume na Azali. Wallahi ta wallahi. Billahi wa rasuli. Ha? Pvani, pvwa complot zapangwa. Wantru wani, wasawa, wadjuwa kutruwe masiwa, wadje kadha. Wantru wahima amba wasa mtowe Azali. Pvapvo itsaha yu mtowe Azali pvapvo nde ipvi. Imaiti ya Sambi nde itso mtowa Azali udjedje. Neka Sambi afu. Paka nde maiti ya Sambi, nde itso mtowa Azali udjedje. Watukufu, namtrezi j'aime. Namtrezi j'aime. Iyo nde mana wananya watukufu. Mana video nikaisina ntsorege udjoni. Nitsaho nimwambiye namba raha rwa mrenge tsi mshashi. Waipara Mndzuwani enda senda dunga. Waye memu iroho yahe. Isidjambiya makala zimrenda. Be asende dunga hali dingo. Uwo kajue mipango iliyo. Kaelewa. Uwo kaelewa. Wahila wana Mngazidja sudjae. Kajue mipango asende djivutsa tu. Harumwa wantru wani na izi plan za wantru wani. Wallahi ta wallahi. Billahi wa rasuli. Zini nimwambiyano zini tsi hadisi amba abega si baba tsatu. Yelewa? Ihazi ya Azali isifanyiwa na wantru rilio pvwadzima. Ihazi ya Azali isifanyiwa na wantru rilio pvwadzima. Wanyu mwambilwa amba Azali kula heli. Be ahiwona voti zini, hawanya omule, zitrongo namna zipvira omadzika asi mvuvushiya. Leo pvani kapvwasi mtru kula mwendza ankili kaelewa. Leo pvani kula mwendza ankili kaelewa. Pvani Azali una satolwa hindrini. Kamusa ikudeta. Ha? Abdallah udjo hime pvanu amba militaire atsorema ukudeta yo andwi. 2024. Watukufu namngaliye. Namngaliye wananya. Pvani risendra hapvi. Rohambiye. Amba neka Sambi ana maha mine mitsano pvapvo afungwa, wo rasa kafa. Wo kusurongoa amba atsi nde pvapvo adzihwa namo. Afa, alo mazamoni, nde ashindo rongoa utrongo. Mandela, na waye afungwa maha 25 ya shipva. Mandela, maha 25. Na Mandela afungwa. Mandela kaparo ambia wantru wahe amba wasende harumwa voti mana Mandela afungwa. Yelewa? Donc leo, watukufu kamtrie zi j'aime wananya. Kamtrie zi j'aime. Kamtrie zi j'aime. I video sijamenyeha. Donc wananya kwezi. Leo izo nazikia incroyable mais vrai. Impossible mais vrai. Wallahi ta wallahi. Zitrongo zini zilagwa pvanu nde zitsongesa wantru walo walagwa hali. Ntrongo wa bega zilagwa pvanu nde zitsongesa wantru walo walagwa qualité zi. Rangu pvo djana, tsimwambia Maître Mahamudu, amba yani zo nizipasao pvanu, nde zitowa pia zitrongo zile. He, lisha na, halisha. Zitrongo zilagwa pvanu, nde zidjao na Istanbul zile pia. Mana pvwasirongolwa amba wantru wanu toujours wana nkalizi. Abega ha pvanu. Yelewa? Leo pvanu kula mtru ika ilazimu leo kula mtru adzieleze. Ayedze ntsohole. Kula kamkaidi pvanu. Muhime preza mrongo amba risenda harumwa voti zo. Risenda. Mwezi Mungu nde Ghafuru Rahimu. Risenda harumwa voti zizo. Yelewa. Watukufu kapvwasaka morde bongo. Namwangalie. Nsumwenyesani pvanu. Coup d'État yaremwa Gambone kaisi djipvia wanadamu. Mana isifanana ya itsaho idje ya zivoti. Non, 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 impossible. Namwangalie watukufu. Namwangalie wantru wenda. Rongowa chef. Ah, wala tabu de ho bebole. Za 890. De watitwali. Watukufu namwangalie. Namwangalie mengoni mwa mavuna yalawa. Ali Bongo usiswa mengoni mwa mavuna yalawa. Namwangalie mi saki za mpesa zizo zaparuhana ha Ali Bongo. Iyo résultat ya handa amba namwangalie watukufu. Namwangalie saki za mali zo. Namwangalie saki za mali zo zalosikwa ha Ali Bongo. Namwangalie saki za valizi za mali zo. Namwangalie mali zizo. Namwangalie mali zizo na pvapvo watitwa sifa. Namwangalie zimali zizo zaloparuhana ha Ali Bongo. Pvapvo ndo dagoni ha Ali Bongo, namwangalie mali zo watukufu. Namwangalie zimali zizo. Namwangalie zimali zo. Iyo faida ya handa ya ikudeta. Ya ikudeta. Umwana wa Ali Bongo, Abdallah Vulishiya, amba Ali Bongo akafanya morde Azali. Umwana wa Ali Bongo nda kodjorenga. Borwa pvurenge mamilitaire yangina. Ha, ngalia Ali Bongo zo akazipanga. Umwana wa Ali Bongo. Il est 890. Namngalie watukufu. Umwana wa Ali Bongo nde akapangwa adjarenge. Yelwa. Umwana wa Ali Bongo nda kapreparwa adjarenge. Situation au Gabon qui bouge de minute en minute, presque les militaires qui proclament l'annulation des élections après la réélection d'Ali Bongo. Au pouvoir depuis 2009, il briguait un troisième mandat. Avant lui, c'est son père, Omar Bongo, qui a dirigé le pays durant 42 ans. On va écouter tout de suite un extrait de la prise de parole des militaires cette nuit. C'était sur la télévision nationale. Les élections générales du 26 août 2023, ainsi que les résultats tronqués, sont annulés. Les frontières sont fermées jusqu'à nouvel ordre. Voilà donc ce qui s'est passé à la télévision au Gabon il y a encore quelques minutes. Hugues Huet, situation, bon, ça ressemble vraiment à un coup d'État, ce qui se passe un peu comme le Niger il y a un mois. Oui, c'est un peu le même style, hein, une prise de parole des militaires à la télévision officielle, cette fois-ci donc juste après des élections qui ont été contestées, hein, par l'opposition, où Ali Bongo donc l'avait emporté avec 64 % des Effectivement, de la dynastie Bongo, hein, vous le disiez, 55 ans de pouvoir. Les conditions d'un scrutin honnête, voilà ce qu'ils disent. Donc, voilà, c'est peut-être la fin, effectivement, de la dynastie Bongo, hein, vous le disiez, 55 ans de pouvoir entre le père et le fils. Donc voilà, c'est aussi peut-être pour la France un très mauvais coup, puisqu'il y a 350 soldats qui sont stationnés dans ce pays depuis très longtemps. Et puis vraiment, la famille Bongo, le Gabon, c'était la France-Afrique, l'incarnation même de l'influence de la France avec ses travers depuis les indépendances. Donc voilà, c'est un très mauvais coup. Un cinquième coup d'État, probablement, donc après quatre autres pays d'influence francophone, le Niger il y a un mois, le Mali, le Burkina Faso et la Guinée un petit peu plus tôt. Justement, vous évoquiez le Niger. On va aller voir notre envoyé spécial correspondant dans la région, Nicolas Bertrand, qui est avec nous en direct. Nicolas, vous étiez en train effectivement de couvrir un autre coup d'État à Niamey, au Niger. Qu'est-ce qu'on sait ce matin de la situation, notamment au Gabon, où a priori donc un nouveau coup d'État militaire est en cours ? Oui, effectivement, d'un coup. Watukufu, shitrutsao rimwanyeseni yo pvapvu, nde wasumwambia namba ne, wanyu wasalia kamusaha zalalawa, wa mabega, nisielewa imana ya Azali unu. Nisumjua Azali mwili, rabuzi. Yelwa, wanyu mrongoa amba karisuwana na Azali mwili. Be msuwana mwili nde na Sambi. Nde Sambi. Iyo nde imana wananya watukufu. Ritsaho rimwambieni pvanu amba ikomba yini, mbwana zini, bwahano zaketsi, kula kalamuha kamaruha katsoelewa. Wallahi, billahi, tallahi. Namngalie Abdallah, kula mtru arongoa amba kasenda harumwa ezi voti, wayasi mbendza. Wayasi, ahimi pvani Abdallah Abdou Shakur. Docteur mbani, Docteur Abdou Shakur Tsidjimbani. Uwo mwana wa Juwa. Uwo nde apvendza we parti Juwa. Uwo nde ambendza o Sambi. Mana Abdallah Labda madza paramba uwo, ha mengoni mwa wantru kasa wendra. Barwani, uwo nde atambiha na lijuwa. Mana apara, amba Barwani, labda kasa rendra. Be wantru wo kawasoma. Kawasangalie ikleri zikweli zilio pvanu. Kawasangalie zikweli zilio pvanu. Yelwa. Amba kweli zilio pvanu trini. Yelwa. Iyo nde mana nimwambiani ukwezi watukufu. Amba raharumwa mbwana ilio ndziro swafi. Raharumwa mbwana zilio ndziro swafi. Hey, ne pvanu yamuhafilishani ntrini? Yamuhafilishani ntrini kamtsamba rende? Pvanu yamuhafilishani nde ipvi? Ne risenda rawaniye kariibiwa riibiwa. Pvanu yamuhafilishani nde ipvi? Watukufu namngalie, pvanu yahafilisha wantru rulo na wao, yawahafilisha mba karisenda. Neka wao kawasena na warwezi, be yawahafilisha pvanu nde ipvi. Yawahafilisha ta walio swafi na hasira. Ta Samba lio kaburini. Yawahafilisha ndepvi. La, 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 la. Wallahi ta wallahi be wasi. Mana rasoma itarehi ya intsi, ile ridjuwe. Yelwa? Ile ridjuwe. Ikudeta yaremwa, yaremwa Tadjudini. Abdallah una haki urongoa amba ile tsi kudeta ya mamiliteri. Mana kusa Azali haremwa kudeta. Una haki urisidze umma Komori pia. Mana ile Azali nde irema. Na wakati ule uka karibu na Azali. Na wakati ule mka harumwa indimu. Abdallah, mka harumwa mraha wa indimu. Yelwa? Izo nde zikweli. Mka harumwa indimu. Vavo ile tsi kudeta militaire. Yelwa? Vani wasi, tsimwambia nizo amba izo, izo habari za kweli, wasi nde radjitia mone piège ini, harumwa maundru yani. Wallahi ta wallahi. Mana pvo wantru wakentsi, wahikia mwa ntrongo ene mparo Azali, haraka, wo hima walagua harumwa izirezo zini. Wantru wa vavo. Wantru wa vavo. Vavo mengoni mwa maundru yaripara utarava. Basi vani, kamtru kasena rwa vote kusendre, wantru vote zopvira, voka nul, bulletin nul. Vwata wantru ende tia nul. Be woka wahafili ha qualité zini. Woka waheya shaha ya qualité zini. Amba karisena, karisena ya mabana maondo. Iyo kaya paruka. Mana entrini mwaheya shaha ya mlio swafi wa dziro. Amba kamusarenda. Vote. Iyo. Wawenda wotri hata bulletin nul. Wawali amba wende sanganisa pia wastria. Yelwa be mtru kazia mtru. Vani nde kamsishina mwazia wa Azali, amba kawasena harumwa voti, be Musa nde wasi, nde murzie. Yelwa, wambwa hano tsaile wale uvani tsaile wata. Abdallah rakia ari, amba ari Sambi, na atowa vusha ma wantru wende harumwa ezi voti, ma vavo Sambi, ntrongo zija ndziro swafi. Vavo Samba asirongodzo amba aka ukaburini ne, aka harumwa eshimandre ya ntsini wantru kawakomkia, Sambe kavavo alo kaburini, namngalie watukufu. Ha? Namngalie watukufu. He, c'est triste wananya. Vavo lazima nasaba za Sambi pia zitolwe. Amba waye mtru ta mtru mshe amzimbidza. Waye mtru ta wana wamzimbidza. Waye mtru kadha. He, Abdallah leo ulagua. Leo kula mwendza ankili lazima aone izi kweli. He, mtru kasuyelewa wanadamu wani, kana uyelewa ta ila ituru shaona. Wallahi ta wallahi. Wa mabega wamuona mbali swafi. Wami tsika, rangu nadjuwe zi complot zapangwa, Beit Salama. Nde nahima kambani. Risenda harumwa ezi voti. Vani pvo wantru wodunga tu amba mana fulani arongoa, amba risende, pvwa qualité za wanadamu halilo. Zodunga tu be kaji mana fulani arongoa amba karisende, kaji mana fulani arongoa amba rende. Woka watundu. Woka watwalia. Yelwa. Wallahi ta wallahi. Mwahiwona mwanadamu aja asumrema Azali, vani. Be ahibuza asumrema na Sambi. Wo mdjuo imoja be umoja kamwaidjua. Mwahiona mwanadamu asumrema Azali. Be ahiregea kashina mrema Azali tu be fardu amreme na Sambi. Babo mdjuwe moja. Be moja kamwaidjua. Yelewa. Donc, kartsodjuwa rabaki pvanu. Wanadamu wahandresiwa tu ha ntrambu. Wahipvingwa tu. Wallahi ta wallahi. Ali Bongo, Ali Bongo ne waye aka préparer zivoti zahe. Morde hala Azali azipanga. Ali Bongo akafanya qualité zini. Na Ali Bongo wamzidi na Azali. Mwono izi saki za mali zile. Mwono saki za mali zile amba zatsodjuwa zipvolwa mamilitera. Muzono kamwazona. Ali Bongo, uwo akapanga kamorda Azali, mamilitera wale wao wao, walo wamtowa Ali Bongo. Wale ndo wakopvinga izi trini ya makesi. 1 heure na 2 heures. Makesi ya ukandida aliyo amba aka favori. Harumwa imidji yahe. Harumwa ya mabavu yako Mbendza. 1 heure de ya makesi de ya voti ya kwendra. Na 2 heures. Yelewa? Na Ali Bongo tsulo kumsheya. Ali Bongo tsulo kumsheya. Yelewa? Pvapvo karitsodja rambilwa, amba pvwa mwana wa Ali Bongo aliyo militaire pvale, pvapvo wantru kawadjuwa. Zimali zile hale zatrikwa pvale. Neka pvwa mwana Ali Bongo aliyo militaire pvale na wafu. Ya madjaraha yapatsa. Na zizo azipatsa. Lo psijana dambani, wadjo wahime, amba woka wasikali ya radhi za idjiri Gabon, zadja za idjiri Komori. He! Pvani mana ya pvani ntrini wananya. Na rambilwa swafi mana ya pvani. Mana ya pvani swafi ntrini. Pvwa wantru kawasa, yini swafi ndo pvwano swafi. Wame abega leo, tsayelewa. Tsayelewa. Ama militaire atso mtowa Azali yo antwi. Sambi uwo pvwahana aliyo. Waye, hade ha Mwezi Mungu. Mtru kadjarongwa amba Samba irongwa amba rina ripvwa voti, pvapvo adjidzihi namo. Sambi waye aelewa. Upvwahana aliyo, hade ha Mwezi Mungu. Tama zahe, tama na Mungu. Yelewa, na neka Samba arongwa amba wantru wende haripvwa voti, c'est bien, il est un démocrate. Très bien démocrate. Mamadou neka adja haramba arsena haripvwa voti mana waye tsi nde ndrawo. Sambi waye démocrate. Wakati aziyeli hawo amba katsodjuwa enda candidat, waye wapveleha wanyawe. Leo Abdallah adja pvanu tadja laguwa amba Samba ibi voti, ambi Ikililu, Samba ibi voti, ambi Mbani, Samba ibi voti, Abdallah. La yamsaka ulillahi. Pvale ndo pvwano enda tawapara. Mana Samba arongwa amba arire nde haripvwa voti. Koba. Aïe, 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 aïe. Quelle rage. Quelle rage. Leo pvani Sambi leo Abdallah lo aka pvani Samba ibi voti. Ambi fulani. Mana. Ha? Mana ari Samba arongwa amba rende haripvwa voti. Pvapvo maondo ya shuku. Yelewa? Neka Samba djipara amba afu, asuyelwa amba wantru wabaki, lazima warenge irele. Sambi wo démocrate. Yelewa, Sambi kasi morde Mamadou. Ayelewa amba Mamadou, Mamadou ayelewa, amba neka waye kasendra, pvapvo lazima na wantru wabaki kawasendre, mana waye kasendra haripvwa voti. Mana tsi nde waye. Sambi tsi nde namna iyo. Samba mbeleha Fahami Said Ibrahim. Sambi démocrate. Ha? Sambi atsodjuwa wakati ya Ikililu iyo amba Samba hibi. Samba atsodjuwa aka vice-président Ndzuwani. Samba atsodjuwa aka gouverneur na Sambi kenda. Yelewa, malgré zitrambo mwangishiya uzo Sambi piya. Samba mbele ha Fahami. Makata ona amba we katsodjuwa enda. Samba ka vavo, Samba mbele ha Maître Mahamudu. Nde namna izo. Sambi kazi ya wandru amba kawatsodjuwa wenda. Pourquoi ba adjo menya we bahati? Basi neka ule adjo enda ana bahati. Pourquoi pas Samba atso menya we ibahati amba Maître Mahamudu katsodjuwa ka président? Pourquoi pas Samba atsodjuwa menya amba Fahami ka lazima ka président? Pourquoi pas Samba atsodjuwa menya amba Ikililu ka lazima ka président? Tsayelewa mwananyangu Mohamed unambiya trini, zianuhire. C'est pas vrai. Leo, zitrongo zaka vale leo, ah non. Non, c'est pas possible. Urongowa trini? Nde Wahabi? Client Wahabi nde kasirenga. Basi, vavo namdje rirengeledze Pedro, namdje, mwabonera. Ok. Haya basi. Vavo basi, namdje, namdje. Ehe. Non, c'est pas possible, bako. Wamtsayelewa tahata. Wallahi ta wallahi siku ya direct ya leo. Tsayelewa. Narambilwa bwana ortsa oribelehwa. Wantru narambiye bwana ortsa oribelehwa. Vavo risuziya vavo kwezi watukufu. Hata udjoni tsena. Be non, non, non. Mvura ndopvo yandjiya, wontsi watsambaliana, hena mndru yende yahe, asiye miburwaja. Habaki na uloleya madjitso ya mdji. Hena uliyo wa, hena msaile fikira. Habaki na uloleya madjitso ya mdji. Hena uliyo wa, hena msaile fikira. Suluhu katsukubali, kaba katsukiri mrazi, ngwambo ngwendo ya djibaki ya farane ne dunia. Suluhu katsukubali, kaba katsukiri mrazi, ngwambo ngwendo ya djibaki ya farane ne dunia. Ira nijeri kanye jelo ri mungu uliyo. Wari kainde fikira danga omo rijiriti. Ira nijeri kanye jelo ri mungu uliyo. Wari kainde fikira danga omo rijiriti. Kana mazo ubenza eza kaka na msele. Wanji aruma umani no waidi kwa oza. Ukazamba zo urenza eza kaka na msele, wanji aruma umani no waidi kwa oza. Ndo uzisa mtsebe yesha handa wo umani. Mtsebe ngwambo tsi ndaye kabana mbele suala. Ndo uzisa mtsebe yesha handa wo umani. Mtsebe ngwambo tsi ndaye kabana mbele suala. Baba mdru mledjevu rangu ndo uzalwa. Eka trende ya umani ye udja haudiriki. Baba mdru mledjevu rangu ndo uzalwa. Eka trende ya umani ye udja haudiriki. Eti ndawe bo mongozi tsidinda mfungwa mbati ko uliyo na imani au watowa inani. Eti ndawe bo mongozi tsidinda mfungwa mbati ko uliyo na imani au watowa inani. Kera nende ikanye djeno riume udini. Walisainde fikira bangwa omo ridjiriki. Kera nende ikanye djeno riume udini. Walisainde fikira bangwa omo. Salamu mwananya El Hadj Abdou. Rayipara ati 16 heures. El Hadj Abdou 16 heures, rayipara 16 heures, ntsoregea. Naam, mbapvo watukufu, ritsoonana tsena rayipara 16 heures. Envie de vous en Leo, insha Allahu Taala, bi idhnillahi lkarim, tsaupara pvanu nde rimwambiyano amba ritsoonana, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.